Halo, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Davan Mulifa, di Mulifa Channel. Kali ini saya sedang bicara tentang Halo, bro. Iya. Udah juga. Ada? Bisa ya, Ada. Ah, sudah nih, kau. Lagi biaso YouTube. Nah, patang awak manonton kan konten. Awak viewer lo. Nah, nge-view. Nge-view. Suko sejarah Minang. Iyo, suko bana. Sebab itu, sejarah Minang tu lah mulai terlupakan gitu kan. Tapi banyak juga haters. Banyak. Haters kadang-kadang nyo dak badasar, kadang-kadang nyo ngatai-ngatai awak bagai kan. Iyo. Ah, tu nan dak tahan. Tapi baalah, awak harus tetap tabah dan menyampaikan apo nan bisa dipelajari. Sana referensi wak dari apo mah? Kalau sejarah-sejarah lamo ko, referensi wak dari namo Sumatera Westcast. Itu tentang kejujuran Minangkabau tu. Bukan dari kaba-kaba atau dari kecek-kecek urang. Bukan tentang rumor yang beredar, ya. Bukan, kadang-kadang sejarah Minang nan ado zaman kini ko kan banyak berdasarkan BAM. Ya, BAM. Itu pelajaran ambo dulu tu di sekolah. Ya, tapi kan ado nan labih kompleks. Itu ado di Leiden, Belanda lah. Pokoknya ado tulisan di situ tentang Sumatera Barat dari zaman dulu. Dari zaman kerajaan dulu. Terus awak pai ka Malaka, awak pai ka di Malaysia tu, awak puta-puta dulu, awak maaja hipnotis. Hipnotis, hipnoterapi, magnetis. Jadi, anu batanyo gini. Oh, jadi lah nak, lah sapanjang itu tu, ambo patang ado mancaliak anunyo di komentar ya. Kalau postingan? Ya, di postingan gitu kan. Kalau lah mencapai 30.000 subscribe gitu kan, Uda akan membuka biodata gitu tentang diri Uda, sia Uda gitu kan, dari ma barasalnyo kan gitu. Iya. Pemirsa pun pasti penasaran gitu kan. Lupo, wak, ampia lupo lah 30.100 subscribe. Tapi ndak lupo sebenarnya dek sibuk. Jadi kawan-kawan awak nan YouTuber-YouTuber lain, kayak Robi Gensus, Bang Opetra, gitu kan, acok kumpua. Jadi kami membuat konten-konten, ya kan. Oke. Oh iyo, postingan awak waktu tu di 2.700, eh, 2.600 ya, 2.600 subscribe. 2.600 ya. Ah, awak bajanji 30.000 subscribe, awak akan mambuka biodata, karano banyak pertanyaan-pertanyaan, Uda dari ma, kampuang ma, asa ma, di ma dapek dek Da sumber-sumbernyo, nah, itu kan. Jadi, namo awak Davan Mulifa. Davan Mulifa, jadi Mulifa tu adolah namo ayah jo namo ama awak. Ayah awak adalah seorang seniman Minang, namonyo Edi Anjas. Mungkin sabagian besar nan manonton ko tahu namo ayah ambo, Edi Anjas. Dia seorang seniman pencipta lagu Minang. Dan lagunya itu pernah dibawakan oleh banyak artis Minang lah, kayak semacam Ian Rustam. Pokoknya penyanyi-penyanyi lamo lah. Nah, itu ayah awak. Nah, ama awak adalah seorang seniman pulo, nyo seorang seniman sulap emas. Jadi, dulu di pameran Taman Mini, karya urang gaek awak nan produksi itu sampai ke Taman Mini untuk, apo, masuk pameran. Terus kalau mamak awak, Wan, tibo dek awak kan, inyo seorang pendekar silek. Jadi seni silek, seni, sampai kini nyo masih mempertahankan seniman sileknyo. Terus Mak Ben, itu mamak awak lo, mamak kanduang. Wan awak ko seorang, apo, seni rupa, iyo lo mambuek relief, mambuek patung. Jadi, adolah darah seni di diri awak kan. Jadi namo, kalau kampuang awak, asa awak di Solok. Soloknyo di tapian Danau Singkarak, yaitu Saniang Baka. Saniang Baka. Ah, tu sana di Saniang Baka Uda awak ko gitu. Ya, di Saniang Baka. Ambo asli Saniang Baka. Urang gaek di Saniang Baka, nan padusi Saniang Baka, nan laki Saniang Baka, ayah dari Saniang Baka, di tapian Danau Singkarak. Jadi, Saniang Baka tu kampuang Magek Manandin. Pernah danga soal randai dulu, randai Magek Manandin, Subang Bagelang, Puti Nilam Cahyo, Rajo nan Duo Baleh. Iya, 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 iya. Itu berasal dari kampuang ambo, nan Magek Manandinnyo. Iya. Sadangkan Rajo Duo Baleh berasal dari Singkarak. Nah, yang disabuik Camin Taruih Koto Piliang, Saniang Baka jo Singkarak. Nah, itu nagari ambo nan Saniang Baka tu. Maksud dari Camin Taruih Koto Piliang ko adolah katiko ado parmasalahan di Karajaan Minangkabau, dari kampuang ambo, dek kampuang Singkarak lah nan mambawo untuk cermin untuk sebagai pedoman. Itu mako disabuik Camin Taruih Koto Piliang. Nah, ambo lahia di Jakarta sabananyo. Ambo cuma 4 tahun di kampuang. Cuma 4 tahun. Cuman, karano 4 tahun tu ambo sangat cinta dengan sejarah Minangkabau. Karano ambo telusuri sejarah-sejarah di Minangkabau ko, rato-rato sejarah Sumatera, Pulau Sumatera sampai Indonesia ko banyak hubungannyo ka Minangkabau. Nah, ambo bangga sebagai urang Minangkabau dan selalu mengungkapkan sejarah Minangkabau. Dulunyo ambo di YouTube ambo dulu barisi konten-konten nan random juo, ado nyanyi, ado lawak, kisah ojol tu jo kawan-kawan dulu, jo kawan-kawan nan kami basamo-samo dulu marintis YouTube ko. Tarimo kasih untuk kawan-kawan sadonyo, kini lah 30 ribu subscribe. Nan paliang banyak tarimo kasih bana ambo kapado panonton-panonton, kawan-kawan dunsanak ambo. Ndak ado carito fan di siko doh. Ambo ndak maraso kawan-kawan nan manonton ambo tu fan ambo, bukan. Tapi sahabat ambo, urang nan ingin mamajukan channel kito, channel ambo dan channel Minangkabau. Kiki suko sejarah Minang? Ambo suko, dan ambo sebagai generasi muda dari Minang, ya, khususnyo untuk daerah ambo, suku Minang, ya. Minangkabau. Ambo sangaik-sangaik terapresiasi oleh sejarah gitu, dan ambo ingin mengetahui Minang itu apo gitu. Iya. Dari channel Uda lah ambo bisa menggali, menggali, menggali. Ya, dan alhamdulillah kini channel kito lah sampai 30 ribu, walaupun itu bukan angko nan gadang untuk YouTuber-YouTuber senior, ya kan. Yang penting awak bisa memberikan sesuatu untuk kawan-kawan. Sejarah tu ndak ado nan emang batua-batua dari nan ambo caliak, dari nan ambo baco, dari sumber-sumber nan ambo ketahui, kalau salah ataupun bana, ditelusuri. Nan ingin ambo itu banyak kan kawan-kawan nan mangomen tu, kalau nyo maraso diri ambo basalah, nyo lansuang baruak, baruak ang, anjiang ang. Iko ndak tahan ko. Iko ndak tahan. Asal kalian tahu, ambo mambuek satu konten, ambo bisa ndak lalok sahari. Nah, itu hanyo untuk diberikan ka kawan-kawan, ka dunsanak ambo nan manonton channel ambo, Mulifa, supayo kito tahu lebih dekat Minangkabau tu takah. Dan ternyato ado pulo sabagian nan manyabuik baruak, anjiang, ang belok-belok se sejarah, di ma sumber ang, setan ko. Iko yang mambuek ambo bingung dengan apokah iko nan dikatokan caro-caro Minang. Jadi, biodata ambo seperti itu. Ambo, kegiatan ambo selain nge-YouTube ko, ambo mangaleh. Dan ambo juga ikuik seni peran. Sakali-kali ambo ikuik pulo di dalam seni peran lah. Kayak sinetron atau mambuek film-film pendek di YouTube. Ambo mangaleh iyo pulo. Ambo suko musik iyo pulo. Dan ambo yang penting suko mensupport kawan-kawan nan ingin bergelut di bidang seni, siapo pun urangnyo. Karano tidak ada fan bagi ambo, yang ado hanya dunsanak ambo. Jadi berhentilah untuk bakato-kato nan indak lamak. Kalau ndak suko dek video urang, jan ditonton. Kalau ndak usah bakato-kato kasa, baruak apo, kiro-kiro nan manyabuik ambo baruak tu labiah gagah ndak pado ambo kiro-kiro. Ah, iko. Iko ndak tahan. Nah, itu caro-caro Minang nan kito pakai tu sangat. Iko curhat saketek mah. Balik ke? Iya, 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 nah, iya, iya. Jadi, ambo asli urang Saniang Baka, ambo bangga sebagai urang Minang dengan tradisi-tradisi Minang. Ndak usahlah kito rusak tradisi-tradisi Minang dengan muncuang kito. Alah, lah banyak nan tajadi, ya kan? Kan jagolah muluik, jago tata krama kito sebagai urang Minang, jago sifat kito. Itu nan ingin. Mari kito balik ka caro-caro Minang lamo. Urang Minang tu berkuasa bukan karano nyo bagak, bukan karano nyo pandai manjajah. Tapi urang Minang itu berkuasa karano nyo pintar, inyo intelektual, dan inyo pandai menempatkan dirinyo di mano pun inyo barado. Inyo pandai menyesuaikan dirinyo di musim apo pun. Inyo pandai malatakkan norma-norma, menghargai pribumi, menghargai karya orang, itu yang Minang-Minang asli. Makanya orang Minang itu selalu berpengaruh di mana pun, sampai bahkan menjadi rajo-rajo di negara-negara luar. Nah, itu. Terima kasih Kiki nan lah datang ka rumah ambo, tampek surga kecil ambo kan, walaupun buruk, ya model iko lah keadaan baliak Kiki. Iya, iya, iya. Dan ambo pun sangat bangga gitu ya kan, dan sangat, ya seperti itulah, sanak. Iya. Kiki adalah seorang penyanyi Minang. Kalau ingin tahu Kiki, suatu saat Kiki akan menelurkan album-albumnya. Ya, Kiki, kalau mancaliak Kiki, mungkin sebagian orang akan mancaliak penyanyi-penyanyi Minang senior nan hebat. Marilah sanak, kito bangun Minangkabau. Kito bangun Minangkabau karano kito Indonesia. Bukan karano kito ingin mambangun Minangkabau karano kito ingin bapisah dari Indonesia, bukan. Karano Indonesia terbantuk 80% foundernya adalah orang Minangkabau. Jadi, ketika kita berbicara Indonesia, kita sedang berbicara Minangkabau. Bersatulah Minangkabau, maka bersatulah Indonesia, selalu di Mulifa Channel.